Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tony Nurdiawan. Di sini saya akan mempraktikkan atau mencontohkan bagaimana cara batuk secara efektif. Pertama itu tarik napas maksimal mungkin melalui hidung dan dikeluarkan melalui mulut. Dan yang kedua, batuk sebanyak 2 kali. Contohnya seperti ini ya. Kenapa harus melakukan batuk sebanyak 2 kali? Karena batuk yang pertama bertujuan untuk mendorong dahak dari saluran napas yang lebih besar. Kemudian yang kedua bertujuan untuk mendorong dahak keluar melalui mulut. Sekian dari saya, semoga bermanfaat bagi teman-teman sekalian. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.